Ri taobh tràighean àlainn na Hearadh tha Machair Sgrastaidh. Tha a' cheàrnaidh bheag seo dhen t-saoghal na dachaigh do raon golf aig a bheil cliù fad is farsaing. Tha John Archie MacLeòid gu math eòlach air eachdraidh na cùrsa seo, agus mar a thàinig e gu bhith na phrìomh àite airson golf a chluiche. 'S e Ailean Ceanadach MacDhòmhnaill, 's e a chuir an raon air chois ann an 35. 'S e, bhuineadh e do Inbhir Nis, agus bha e anns na Hearadh na surveyor ag obair air Rathad a' Mhachair a dhèanamh suas. Thug iad bliadhna an uair sin a' cur air adhart an raoin, agus abair thusa gun robh e soirbheasach. 'S e latha mòr a bh' ann, latha golf an Sgarasta aig an àm sin. Chuir Ailean air adhart grunnan fharpaisean. Bha tè dhiubh eadar is thug e cluicheadairean à Leòdhas, na Hearadh agus Uibhist. Is bhiodh iad a' cluich ann an seo airson an A.K. MacDonald Trophy. Bha an teaghlach air fad a' tighinn a Sgarasta, a' tighinn chun a' mhachair. Agus bha na mnathan 's a' chlann, bhiodh iad a' tighinn airson picnic air an tràigh, measg a' ghainmhich, fad 's a bha na fireannaich a' cluiche golf. Bha sin glè mhath gus an tàinig an cogadh, agus nuair a thàinig an cogadh, sguir an golf, agus chaidh an raon a dhìth. Thòisich na croitearan Sgarasta a' cleachdadh an raoin airson croitearachd. Cha do thachair càil, bha 40 bliadhna às dèidh a' chogaidh, anns na h-ochdadan, 84, thàinig buidheann còmhla, mu dhusan duine, agus thòisich iad a' bruidhinn mu dheidhinn raon golf a chur air adhart air a' mhachair a-rithist. Agus mar a thachair, fhuair iad cead bho chroitearan Sgarasta pàirc a bh' aca a chleachdadh. Ach thàinig a' phàirc sin le cùmhnantan. Agus tè dhiubh, dh'fheumar a' phàirc a sheachnadh ann am mìos a' Chèitein, aig àm breith nan uan. Agus chaidh seo air adhart airson deagh threis. Gus an d' fhuair sinn a' phàirc gu nèamh timcheall air a' bhliadhna 2000. Cheannaich sinn a' phàirc, 's fhuair na croitearan, fhuair iad talamh, bha còrr air 300 acre, talamh glìb an Eaglais Mhòir. Chan e Sgarastadh an aon raon golf a th' anns na h-Eileanan an Iar. Tha raon golf eile a tha cheart cho tarraingeach agus aithnichte ann an Uibhist. Cùrsa Old Tom Morris, a chaidh ainmeachadh às dèidh an duine a dhealbhaich e ann an 1891. Tha John Archie a' cur seachad tòrr dha thìde a' cluiche golf. Agus carson nach biodh le na th' ann de sheallaidhean brèagha. So nuair a fhuair sinn a' phàirc bho na croitearan, bha sinn gu math fortanach gun do leig Fionnlagh Morrison, Moireasdan, dheth a dhreuchd. 'S e an aon chluicheadair proifeiseanta a bha fileanta sa Ghàidhlig. Bhuineadh e dha na Hearadh do Chaol an Sgalpaigh. Agus thug e iomadach seachdain a' coiseachd a' phàirc an seo, a' dealbhadh mar a bhiodh na tuill a' dol a ruith. Agus aon uair gun d' fhuair e sin air dòigh, choinnich e fhèin agus Donnie MacDhòmhnaill aig an robh taigh-òsta Rodal, agus Nuala Moireasdan à Srannda. Agus chaidh an triùir aca timcheall, chuir iad post aig a h-uile tee box, agus toll is flaga far am biodh an uain gus a bhith, is chaidh iad timcheall a' phàirc mar sin, a' dealbhadh mar a bhiodh an raon a' ruith. Tha iomadach duine ainmeil air tadhal air an raon seo bho dh'fhosgail e an toiseach, agus tha e fhathast a' tàladh chluicheadairean an dà chuid aig ìre amateur agus proifeiseanta, le farpaisean beag agus mòr a' gabhail àite bho àm gu àm. Bha bliadhna againn, bha Grant Forrest, bha latha dheth aige bhon an DP Tour, agus thàinig e air cuairt dha na Hearadh, agus thàinig e is bha e a' cluiche raoin. Bha sinn uabhasach pròiseil nuair a thàinig an Cupa Ryder, chuir an helicopter sìos dìreach air an raon mu chùlaibh an seo, agus chuir e seachad an latha againn. Ach cuideachd bha Nick Faldo, thàinig esan air cuairt, bha e air làithean-saora ceann a tuath na Hearadh, agus thàinig e trasna air an raon againn an seo air a' mhachaire. Chluich e cuairt, agus aig deireadh a' chuairt, chuir e pàipear 5 notaichean dhan bhogsa fìreanta aca. Agus tha fiver sin againn fhathast, agus gach bliadhna bidh sinn a' cluich farpais a' fàil do fiver. A' chuid as motha dha na raoin air falbh, tha na raoilean gu math còmhnard, ach chì thu an seo, tha iad rudeigin annasach, tha iad mì-chòmhnard, agus sin dìreach mar a tha e a-mach air. Tha e uabhasach freagarrach airson raon golf. Agus nuair a bha Fionnlagh, nuair a bha e a' dealbhadh an raoin, bha e a' cleachdadh na cnuic, na tonnan, agus rinn e raon, tha e uabhasach nàdarrach airson an àite.